Poseretu nkhanza zimene nzika za dziko la Malawi zikumana nazo ku dziko la South Africa kuphatikiza pamenepo maiko ena nzika zawo omene akuzunzidwira ku dziko limene la South Africa pamene nzika za dziko la South Africa komanso timagulu tena take timene tikumazitchula kuti timavigilantizi tikuchitatu nkhanza zosiyanasiyana tocha zosiyanasiyana mpaka napena kumafika popha anthu kumene taonapo malipoti amene akubwerera titha kusimikiza kunena zona kuti ku Malawi kumodzi nakonso ndekuti no amalawi ndokhumudwa komanso mabungwe ena omweno ndi a dziko limene la Malawi akuonesa zona kuti ndosakondwa ndi zimene akuchita nzika za dziko limene la South Africa kuchitiratu nkhanza amalawi komanso nzika za maiko ena ndi nawonso ayamba kufunatu kubwezera kuti no gemo ingokhala 50-50 monga amene akunenera nzika za dziko limene la South Africa kuti aliyense abwerere kwawo kaya nkupanga business kaya nkugwira ntchito kaya nkupanga chane china chonse azikapanga kwawo ndi nawonso amalawiko akuonesa zona kuti enough is enough a dziko la South Africa azipanga zawo ngati yakuti ubale watha ayi ndithu ubale umenewo uthe ifenso kumudzi tizipanga zathu enabe nkumafuna kuziwa kuti tafotokozani bwinobwino moti nkhani zake zikuyenda bwanji chachitikanso chenicheni chachilendo makamaka ku Malawi ndi yani ayi ndithu makosana nkhani zake zokhuzana ndi nkhanza zimenezi ambiri tikuzitsata bwino mmenetu amalawi akukumana nazo ku dziko la South Africa paja titha kusimikiza kunena zona kuti myezi iwiri ndithu uno uthoka wachitatu zinthutu sizikuyenda makamaka ku dziko limene la South Africa amalawi ambiri ndekuti no ali stranded padakali panopa akuchitatu kukhala m'maholo ena anachita kuthawira ndi kutchire komwe anthu ena amene muona ngazone zoti mavidiyo amene uponya pano tikuponya thabwala pakali pano tinathawira kuche tinathawira ku Stanford kumene tinathawira ukakhala pa bezi lachitika dzana ena tinathawira ku mzikiti ena anakakhala ku holo ya Gansbayi pamano zinapeza zone zoti kutada space inachepa kumene kuti anthu ena anasamusira ku holo ya ujeni ya Stanford nkhanza zimene nzika za dziko la South Africa zikuchitira amalawi amenewa pachosa malo amene makhala kugwira ntchito kusaka tonse poberewera ena makhala kupanga mabizinesi chani mabizinesi amenewa anatsekedwa katundu awo ndekuti anabedwa anthu ambiri ali desperate alibe china chiyonse kuma locationenso kumene amakhala ndekuti no magazi amenewa anapita kumachitatu kuusa ngati akuusa nkhuku kumeneko panopa anthu okhala m'maholo kuvutikanso chakudya chani kumachita kudikira kuti athandizidwe ndi mabungwe komanso ndi anthu ena achifundo ndimene nkhani zake zikuyendera ambiri tikudziona bwino nawo potsatira zimezi tikaonatu chikalata chimene chikusewera pasikini pa thopo chikalata chimenecho chalembedwatu ndi gulu limene limachokera ku Malawi komano gulu limenelo limaziwika zona kuti Likoma Island Festival kapena mwachidule amangonena zona kuti live gulu limeneli likuoneka kuti limakhala likupanga organize ma events kapena kuti zochitika zosiyanasiyana kaya mwina kuyitanisa oyimba kuchokeratu ku maiko ena kuphatikiza panepo oyimbanso ndi kuti aku Malawi amayitananso anthu osiyanasiyana zikhalidwe zosiyanasiyana across Africa kubweratu ku Likoma Island ndi kuzasangalala limodzi kumeneko ndi kumakhala music performance dancing komanso zikhalidwe zosiyanasiyana kuonesera kumenekoko kumakhalanso tourism activities munyengo imeneyo imeneno kumakhala kuchitika zinthu ngati zimenezo nawo zikuoneka kuti organizing team ya Likoma Island Festival pakati pa ndekuti imachita zokambirana ndi oyimba osiyanasiyana komanso magulu osiyanasiyana okhuzana ndi zachikhalidwe kuchokeratu ku dziko la South Africa ndipo akuluakulu amenewa maorganizers amenewa amafuna zona kuti pa function imeneyo ndikuti magayizi amenewa ochokeratu ku dziko la South Africa azabwere kuzachita zosiyanasiyana kaya ndi oyimba nangati achina Makhadzi aja kaya achina DJ Tira kaya achina Heavy K mwinanso achina Master KG ndi magulu osiyanasiyana okhuzana ndi zachikhalidwe cha ku dziko limene la South Africa amene ndithu kuyitanidwa kuti abwere pa function imeneyo azapange perform ndi imene nkhani zake zimayendera ndi akuti zochitikazo zimene akuchitikatu mu chaka chimene cha 2026 kumano kutengerano ndi schedule imene magayizi amenewo anakonza kuti event imeneyo izachitike zikuona kuti ayipanga schedule mwezi wa October kuyamba pa 15 mpaka kufika pa 18 October ameneyo mu chaka chimene cha 2026 ndi magayi amenewa amartist amenewa ndi kuti sazakhalapo pa function imeneyo ngati sipakhala kusintha kwina mmene akuchitiranso magayizi a dziko la South Africa ndi timaziwa
kalenso kuti artist ake naso akabwera ku Malawi amangochitanso zimatama zambirimbiri khangati kuti kaya ndi kanthu chani. Recently tinaonanso zimene amachita FVK after atabwera ku Malawi amangochitanso zakeso zoyerekedwanso choncho kumatenga ngati Amalawi so ni makape chonsecho ndi kutabwera ku Malawi kotinso amulipiranso ndalama ndipo zokambirana zinali mkati pakati pa maorganizers amene akuchoka toko Likoma Highland Festival komanso makosana amenewa aku dziko la South Africa. Nawo magayiz amenewa aku Likoma Festival ataona zimene nzika za dziko la Malawi zikumanazo nkhanza zimenezo iwo atu anenazo kuti with immediate effect ndikuti apanga suspend zokambirana zimenezo akunazo kuti sangaonerere kuti Amalawi komanso nzika za maiko ena ziphwanyiridwa ufulu pamene ena akuphedwa kumeneko kuchosedwa malo ogwira ntchito kuchitidwatu nkhanza zosiyanasiyana zimenenso ambiri takhala tikuziona ifenso takhala tikubwera kuzazifotokozera nkhanza zimenezo zimene Amalawi tikumana nazo ku dziko la South Africa. Ndiwo akuti enough is enough, palibenso kusekerera zona kuti anthu aziphwanyidwa maufulu and then akuphwanyidwa maufulu azipezeka zona kuti anthu a dziko la South Africa kawimbawo kandoti ochita zikhalidwe zosiyanasiyana kuti abwere ku Malawi zimenezo akuti ayi sakuchitanso zimenezo. Magayiz amene sakubweranso ayimisa zokambirana zimenezo ponesatu solidarity kuti Amalawi asachitwe nkhanza. Akuti iwo amazindikira zonena kuti dziko lina lilonse limakhalatu ndi malamulo okhuza ndi nkhani za immigration ndi malamulo amene akusatidwa ndithudi komano ku dziko lina lilonse kumakhalanso mabungwe kaya nthambi zimene zimayendesa nkhani zokhuza ndi malamulo amene osati ma private citizens azipeza zoti akutengera malamulo m'manja mwawo ngati amene akuchitira magayiz a dziko la South Africa. Zimenezozo akuti sakugwirizana nazo kuti anthu aziphwanyidwa maufulu iwo amalemekeza maufulu ndi maufulu anthu asaphwanyidwe then kumeneno anthu akuphwanyidwa maufuluwo ndi azipezeka zona kuti akuyitanisa ma artist kaya ndandane kumene koko zimenezozo akuti sakupanga nawo. Ndi akuti akufuna zona kuti dziko la South Africa ngati pali ma issues okhuza ndi immigration ma issues amenewo atha kumachitika komano pakhale kuteteza ufulu wa anthu osati anthu azikhala kuphedwa kutemedwa chani kuthamangisidwa malo ogwira ntchito malo okhala kumeneko kuthamangisidwa china chilichonse ndi kuti kuwonongeredwa ndi kuti ngatana ndi zinthu zina zake zimenezozo kuwapera kaya ndotana ndi mashopo kaya ma sponsorship chani kuwapera china chilichonse akuti zimenezozo iwo ndi kuti sangasekerere zimenezo. Anthu akuyenera kukhala ndi maufulu komanso atetezedwe anthu amenewo potengera kuti chigawo cha Africa kulitu mtendere kumene maiko osiyanasiyana anagwirizana komanso amakhulupirira zona kuti ku Africa kukhale mtendere ndi iwo ngati platform imene imakhulupirira nkhani zokhuza ndi mtendere komanso umodzi kuphatikiza pamenepo nkhani zokhuzananso ndi maufulu a anthu sakulolera kuti apirire ndi chiganizo choyitanisa ma artist amenewa kaya ndi kuti kupanga perform makachasi amenewa kaya ndi kuti za tourism ndi zina zotero ku dziko la Malawi pokhapokha ndi kuti zinthu zitasintha ku dziko la South Africa ndi apitiriza kufotokozera kunena zona kuti iwoto sizoti ali ndi mangawa kapena udani wina uliwonse ndi ma artist kaya ndi kupanga perform makachasi amenewa kuchokeratu ku dziko la South Africa kuphatikiza pamenepo alibenso chidani ndi dziko la South Africa. Iwo chimene akudana nacho ndi system imene ikuchitika ku dziko la South Africa makamaka polekerera kuti anthu azichitidwa nkhanza zimene akulandira ku dziko la South Africa ndi akuti apirira kuonesesa bwinobwino zimene zikuchitika ku dziko la South Africa kuti pakhala kusintha kwina kwake kuti maufulu anthu akutetezeka ku dziko la South Africa mtendere uliko bwinobwino ngati pakhale kusintha kumene koko ndi kuti msogolo muno ndi pamene azayambe kuchita zokambirana ndi kuti ndi magulu oyimba amenewa kaya ndi kuti opanganso perform zosiyanasiyana zokhuza ndi chikhalidwewo na pamenepo ndi pamene azayitanise anthu amenewa kupitatu ku dziko la Malawi kukapanga perform nthawi imeneyo ndi imene akufotokozeratu mu chikalata chimenechi. Ayi ndithu makosana nkhani yabwino kwambiri kuonesatu solidarity osati nzika za dziko lanu kapena azibale anu akulandiratu nkhanza zosiyanasiyana kuchokera ku dziko la South Africa and then inoyo ndi kuti mumapanganso engage ma artist kapena anthu osiyanasiyana kuchoka ku dziko la South Africa zimenezo zitha kumapereka matama kwa nzika za dziko la South Africa kumanena zona kuti anthu amene wapopanda ife ndi kuti sangakhale iwoto atha kumazifira superiority kusiyana ndi nzika za maiko ena kapena kuti dziko lawo ndi kuti ndilapamwamba kwambiri kuposeraso maiko ena ndi imene akumachita panepa komano zinthu ngati zimene zikamachitika iyetu ndi message yayikulu kwambiri kuwachenjeza kuti paiwoka sizoti angakhale taonanso ngati amene achitira magaya aku Ghana aja paja iwo achita kunayo zoti akhala akupanga suspend ma mining film a dziko la South Africa amene amapanga operate ku dziko limene la Ghana. Ayi ndi zabwino kwambiri kuti uthenga umene upite ku dziko limene South Africa kuti mwina mwake aphunzirepo kunena zona kuti no man is an island nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amene alipo tithofotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.